Baléirí Tású lagam Gaeilge Mhaigh Eo. A bhá tháinig bhí mé I dteach go éis YouTube agus thug mé faoi dara nach bhfuil mór an rudaí le cloisteáil léis I gcannúint Mhic Éadaigh Eo. Agus sé chuil leabhar beag amsa agus tá go leor rudaí I Mhic Eo an. Agus the Irish of trócaire tá éidir leabhar agus tá sé scríofa ag Séan De Búrca fearr as Theip sin tíre Mhic Éadaigh I Maigh Eo. Agus mar sin tá mé gearú réiteach a chur ar a scéal agus píosa beag go Gaeilge Mhaigh Eo a chuir éis a chuir ar fáil chun ar bith a bheits I geirí a chluisteáil mar thumpla daoine atá geirí Gaeilge Mhaigh Eo I Sliochtú mar thumpla agus tá an sin rudaí sa leabhar seo faoin gcannúint. Tá go leor samplaí an. Tá go leor scéaltaí agus seanfhoclaí agus sé chuid go bhfuil go leor tá chuile hort scríofa I Gaeilge anú cinál seanfhocla ní hí seanfhocla ach leagan ní sinne gon Gaeilge ná leagan a bhíonn in úsáid na leitheanta seo. Agus Cuid gan na rudaí bhfuil beidir chuile hort. Beag na chuile hort tá chuile hort scríofa chomáid san ábítir idirnáisiúntaí fóríochta. So go bheiceá cechaí le haid chuile hort rugadh sa gcannúint seo. Sinné mar thumpla tógadh mé an leathnach seo 8 sé agus feiceann sibh go bhfuil go leor seanfhoclaí ar an leathnach seo agus siad seo na seanfhoclaí céannaí ach scríofaí san ábítir idirnáisiúntaí fóríochta. Agus tá go leor éile acu an. Na céataí acu. Ach tógadh mé an píosa seo agus tá sé seo scríofaí go réir na habitíre agus mar sin tá síon chuile heanachal ar a leathnach seo leis uasal is agus tá so mé amach lofa. Is beag a dala léhí mé chuile cheannach go faoi ró mar ba mé dearc go éis I leathnach tá scríofa I Gaeilge agus ar leathnach tá scríofa san ábítir idirnáisiúntaí fóríochta. So go ndearna mé chuile hort mar a dúirt an duine dúirt é sa mbliain sin. Scríomhú an leabhar seo sa mbliain 1970. Bheiceann sibh an sin. Maigh Eo an leanach 8 sé agus 8 seacht. Agus tá so muid amach lofa sin níos. Speag Éadaigh I níon ábhar. Speag Éadaigh I níon ábhar. Speag atá idir a Thóg sa Maigh. Speag atá idir a Thóg sa Maigh. Tá cíal lofa I léigeas taí. Speocht a fearr gan náid. Speocht a fearr gan náid. Speocht a fearr gan náid. Seor atá ná Éadaigh Mhaigh. Seor atá ná Éadaigh Mhaigh. Má tá an cinál a cháil ar ta bheith Éadaigh Mhaigh. Ní bhfuil níos an. Cín chéaltála sin se má bhíon na táirt beit an ní seor ná bheith gobar I gúnaí. Mar sin seor atá ná Éadaigh Mhaigh. Seor a tréad ná túgnas. Seor a tréad ná túgnas. Tá sé sin cloistí go minic an.